Diphu Club along Handloom and Textile Saikam pen mei kapadopon lapen Self Help Group atum aphan kephir kethak ahormu keron. PWD Department atum sai keklem kesai oi ke Hamren along litchot. Hamren arat. Hamren constituency kaparlo Phanghongthor arong ningkan 100 pleng-et aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap kapangkre. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Club Diphu along Vosik niphai 27 arni anerlo porphai 12 ra minute 10 apor pen Handloom and Textile Saikam pen Self Help Group atum aphan therang hon pen chenglok kephir kethak ahin kenangsot ason keron pon abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta pale. Assistant Director Handloom and Textile Tapas Kumar Das pen kachepempu pon amei along Handloom and Textile Inspector Deepak Kumar Nath pensi kachetong do-an aphan pachini pon. Lapen bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Handloom and Textile in-charge Roton Teron, BJP District Mahila Morcha amaiphi Rosmi Teronpi, rat saiklem bangphi atum Rani Timungpi, Rupali Terangpi, Superintendent Handloom and Textile Langhin Sermi Terangpi, Accountant Handloom and Textile Longkiripo Hanse, lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Kedamtang aningkan therang lapen hon kelongtang atum an chojordet titi pusi chethan rinti. Bonta non kelongji atum chojorje ra lapen therang long-etlo pu amat hem anu anat vek kramkredet pen kasonse-i pen methang ale kelongji aphan do-an atum aphan ta pachini lapen prekjam avarsai ta do. Therang kethak kacharli aning kehang atum aphan seke kipi, insurance lapen society kesengji avarsai haihui ta do. Lasi nanglitum laso avarsai endunji pulote office humri dam-iknon pusi EM Roton Teron pen than pachini. Chandigarh rongsopi along First National Master Game along shot put, Second Master Game Dehradun along discus throw pen 400 relay race lapen Malaysia along kapaman pon Asia Pacific Masters Game hammer throw along gold medal, silver medal, bronze medal kelongdun abangphu karlitang Madhab Chandra Das asopo Monomohan Das aphan Deputy Handloom Officer aphan Handloom and Textile staff lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron pen certificate, trophy, Karbi poho pen archodun. Therang lapen hon do-an ta kachetongdun Self Help Group atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron pensi pajir ponlo. Pini la therang pen hon itum Lumbajong MAC constituency selected beneficiary atum aphan aman ke itum rondunlo. Labang ke actually dak MP election aphansi ilitum dak select tang ahormu lang. And code of conduct dokok ajoine ilitum dak la-an apor nangkadilo. Lake 2018-19 a quota lo. Isi lasonthot neli EM kelong pen la 26 constituency along ta ilitum MDC akehai atum aphansi ilitum ke paronlo. Pen lasonthot dak labang ke ilitum neli ahin ke ase MDC EM, jadi abang ke la semi material kene abang dokoklo, program abang ke dolo. Si lake isi HOPD along ilitum isi provision do, grant-in do. Laso grant-in kene si ilitum pini la ilitum la therang thakthek atum, sapimar atum aphan aman ke ilitum ron. Bang ko-an aphansi ron pon bang? Mane penang an ilitum ronlo hedi. 30, 30. Mane ilitum isi hala kaprek kaprek MDC atum aphan abang ke jarso komheklo neli. Dak EM hisap sa jarso ke ongdung endun da bete homosti ta thetan pot hedi. Dan pen bukan. Pini ke la therang abang ke ron pon longlo, therang lapen hon ron pon longlo. Apotsi non kaprek kaprek atum aphan kaprek kaprek kapacharliji pini avarsai pini aphan nanglitum ahin pen kematha pon do ma? Do, do, do. Ilitum training do. Training ningkan vang ta ilitum hedi training api bomlo. Komat ma aning kehang atum do pulote lake form fill up nangji. And la training sulibom ahut ilitum stipend ta pibom. Lahai abang ke hubidha do. Athe ilitum department along hedi bang jugajug nangji, bang hadak arjudam nangji. And lason pulote la non akimi ilitum BJP sorkar vangdet aki abang ke jitu national wide mane isi mane heri dolo, develop dolo, pen ilitum penang an kam klem aphan ilitum hubidha pidunlo, si laso hubidha abangke ilitum rat atum enthek nangji. Along kaprek pen pangbar dam pulote PWD a-department an angbong pen ke Hamren Road Division atum si sai kacheklem akele sai oi chot ason. Tovar ke kaselam lepin kali sitame sai si keklem pame kalidet. Hamren arongsopi arlo tovar kaselam chengchotpo, patangtedet penang an do. Lasi lahai atovar ajoine kachehelat kesung aputhak rat atum pen kaningri alamthe penang longpon. Lake Hamren PWD Executive Engineer asai hem adung pen Rongchingri Hamren Don Bosco Langkar Om kacheleng PWD atovar lo. Along kaprek mate achar an kechong dam jokplot Hamren arongsopi arlo amatsi asap bak arve jangphru pulote kaike ta kachehelat ning kok chere-e saide. Atovar kaselam lo sitame chengchot pen bikok ajoine tovar kevak ahir ketan langbung abi ajosi jo pedap chehelat nang. Bangso atovar langbung langpret pen kevak ahir ketan ajoine kacharli osomar atum kedam kevang kesung pen chenglok auto kachethap anam anta bat enlo pusi chinidun. Hamren arongsopi mate PWD asai hem adung pen amat lapuson tovar keheno aret ke Hamren si litchot pusi Hamren arat atum pen chethan jo anpin. PWD department atum Hamren malong atovar kopi akesung keso si lapuson sai kacheklem asai oi aret loma pudun meme. Tovar ko-an kesung lo kachehelat? Laso tovar ke arnivang chungdam la kaita gari akeme avelo. Kaita la inghan saidelo, kaita la hui lang lang rai ne kam kethe. Na, nanglitum laso tovar kaike ni si chehelat verlo, kaselam thekdun long ma? Thekdun le. Ardi ding tuk laso ali kati ardi. Laso tovar ke clinical kep pen aphrang lo. Lason mana ardi hedi yo. Itum lapu Don Bosco asor ke penang an itum konang lo. Athema ekeng pen nam voi voi huta mane gari lang na sipet kadolo pen gari atum bak ta pine accident perang perung mate accident ta do. Par pon, do pe ya pi ulo sita hala kasemar atum abang amo ke bang ve amat si, hingno tu lethot lethot lason atum ta si pek pon nong mo. Tovar ladak elongdet ma kaheno mate along kaprek kaprek kaheno lang ma? Along kaprek kaprek kaheno lang. Laso tovar ma kaike ta kedam? Oh, laso tovar. Arve kejang ahut ke koson nangtum kedam dam? Arve jang ta pulo nga. Ladak langbung do thep bom pare. Hot pen dam nang dak hot do. La tovar ke lapulo, kaike sitame arve jang ro ba lapulo petang ke kedam atovar si avelo. Langteng ason lo atovar abang ke. Sorkar pen nangselam sita, nangselam le pu aphan kalilo he. Nangselam lo sita. Koson lo pupo, chiklo ejon bak lote la ephong ateng lo, kedam esiksak tik lo tovar ke. Aron tang si klemchot ya. Oh. Kedam kevang akasiksak dopik lo lasi nelitum ko-an akeprap pen bangso atovar kemesen bisi kelongji aphansi ining thelo. Kedam kevang, la osomar kethon kevan, osomar thanda, osomar ta kosto lo, gari ta kosto lo, kevek atum ta kosto lo lasi la tovar kapemesenji aphan, alangtum la government atum pusitame la contractor atum pusitame klem pon rap prang pen tovar peme dak sen nangkok pare osomar atum ta kedam kevang ta kosto telo, gari motor ta kosto telo, keklem kedam atum ta biha bipar keklem kedam atum ta kosto avedet. Kedam sung ma sungse? Sung. Nang rong ai nalo? Mane aningkanvang ke la Village Development Committee pu pensi hadi. Klem bomlo. Penang abang ke tangchen chelang ta work klem kelang. Mate la duri methang methang a boundary an ke hadi. Lande lahai kepan, lahai keklem klem lapu ke sorkar pen akerap pensi nangtum hajira pu keklem pu ma nangtum methang jongjong pensi keklem? Lahai jongjong pen aningkanvang ta. Ilitum dak sorong pen abang ke kasiksak abang ke lahelo je aphrang abang ke mesen ahut abang ke auto bhara ta komlo. Pen non pini pinap pining ningkan angbong abang ke kasiksak tiklo. Pen auto bhara ta bat bomlo. Lapen osomar kebi kethi kedam ta kasiksak atur abang thek tiklo. La. Lasi, laso tovar kapeme aphanji abang ke nelitum ahin pen abang ke chiningri dun bomlo. Lapen alangtum ipi rone rang keklem keklem kle abang ke lake nelitum ahin pen ke chingin dele. Kalaso arong pen abang ke aningkanvang ta asonsi harlong thok bomlo. Pen pine akam ani. Oh, nanglitum methang pen an abang ke cheklem bomlo he di. Asonsi aningkanvang ta. klem pon bomlo, lasi inghonglo. Ajo phirlo kedam. Ba hospital chepon pusitame sudet un-edet seta tura dotonglo, gari ta kevang haihe atum ta dolo. Laso atovar kehingno ajoine pen abangke gari anta nahingno dun-etlo, pen keng pen kedam osomar atum anta school kedun haihui abangke terpon sisa an le, keter ke-er hisap si do-etlo he. Laso atovar kehingno. Lason akesung nangtum kachechak nang non pining anchot ma, ma ajut ding olo ma? Lake ningkan kep ta sose chot anlo he ya. Bat tiket dolo. La tovar ajoine ma, mate tovar ajoine lo. So pulo ador nangbat bomlo man. Sung olo atum le lata dampo non so arve yang pu mati bicheng lason tompare non son tovar kahingno non son gari vang narsi plak nang pu kachere nang ya nang hui ining antai di. Dom hai kedam antai di ining sisa er son. Pare class ta man nang ta non son question answer pi thola hui pi pudun de de ti mati pare siksak olo lason. Ingkoi hajat lo ladak ta nelitum ta. Ne aju kevang me ave jat ave po laso alang bung along jangkluk. Po ipen ichoi anta akete rangse. Ladak den ma along prek prek ado ma? Pu nelitum aphrang ta dolang, long long ni. Kasemar pon theklonglo ma? Longle pini kethok, lason sen level kethok. Oh, thok kethok pe ai biu iti tilo, bonseta la longle kethok chot mati. Anpo gari pine ne vangpo ako lason thakthak si koipo, arnu bom lason. La black topping selam le di? Selam le la. Ajir ding ulo ma selam? Ajir ding ulo. Dillai Soil Conservation IB along Vosik niphai 28 arni adap porphai 10 apor malom pen Karbi Farmers Association atum pen cheroktok amei kapadopon lapen rong arat atum aphan sok chili lapen longhong aso haihui keronpon abirta KAT News asai hem along birta pale. Dillai KFA Head Branch ameiphu Konmoni Teron pen kachepahemphupon amei along chunbang Jiten Phangcho pensi mei kepha alamthe jaiponlo. Mei along alohi aman pen Karbi Farmers Association TDP ameiphu Avinash Ronghang, kongchunbang Amarjit Timung lapen dihin ripbang Angelas Terang atum chetongdun. KFA Dillai Head Branch ameiphu Konmoni Teron pen lamthe kejaipon ke Karbi atum ke chotiki atum saide, lasi government pen avarsai do-an ta cho-endun nangpo lapen lo charli atum setame anuttin levoreng avarsai kelonglapji lapu kali. Lasi sai katiki ahin chihung nangpo athe sai katiki pen ta chingthur-i-un. Langdam si nangpipotsi Punjab, Haryana lapen anparta prekjam ahavar malom chingthur-olo. Lake alanglitum sai katiki anatthu kangtang kring apotlo pusi kachetongdun arat aphan lamthe jai. Bokolia along tame lasonthot amei paman damthuji puta KFA TDP amei akongchunbang Amarjit Timung pen pachiniponthu. Non malomso apor aphan birta mo interpon-ik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangtheklo. West Karbi Anglong Hamren constituency kaparlo Deuri Tiniali PWD atovar pen Phanghongthor an kilometer sirkep an ajaksi do sitame labangso arong along pini arni anta kachingthur amo pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kapangkre abirta Vosik niphai 27 arni pherangke pen birta pale. Phanghongthor arong ningkan 100 arta pleng-etlo sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingthur amo pini arni anta pale damdelang. Chinidam sinang Kolonga, Dongkamukam, Rongsopi lapen Jengkha havar aphan ke arta paklengpik anlang. Bonsitame Hamren constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongal Sing Timung ahem chatai mate adung are kedo Phanghongthor Kangbura Phangcho arong arat atum akesung lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ko-an akerap kedo ma chinidam sinang. Mane neli men abang ke Mohon Sing Phangcho pu. Lapen ke neli dak Phangcho arong along Gaonbura asopo lo. Gaonbura. Lasi neli ladak abang ke netum ladak so arong along abang netum ningkan 100 ke dokokpo ladak kedotang. Lasi nelitum ladak aphrang pen rong ka ke rong amahang pathek homo agaonbura, pini an agaonbura ke ingdeng ko-an gaonbura dopo, bang ko-an gaonbura mantang dopo pini, pini. Mane ladak kechengsi abang ke itum dak Ronghang arong, ladak Ronghang gaonbura pu do. Lasi Ronghang gaonbura abang si laso ahavar along abang ke kedocheng. Kedocheng di. Lasi nelitum abang ke aphisi ako rong kacheseng thu. Ladak abang ke ako pu alangli Phangcho sangho kadi. Lalo. Lalo. Mathe, acha neli arji ponang. Ningkan 100 joselo patangte nangtum arong along sorkar pen kipi pon aphrang kedamtang ke hala ke IAY hem, hemso lo. Nang abang ke PMAY bi. Laso hemso nangpi pon thubom lagi. Halaso hemo IAY hem nangtum longdun ma sorkar pen nangkepipon nangtum, pachini ma tha. Oh, halaso ahut abangke netum longdunde pupe, aso ahut abang longdun. Pini an hum kep ba hisap kedo aso ahut longdun. Hum kep di. Neli nangliphan pathon arju pon thulang. Nanglitum arong labangso Phangcho arong along don ko-an do pangong pehem aphai pachini ma tha. Netum ladak Phangcho arong det abangke adon abangke kom o. Ko-an bak don? Netum ladak don nerkep masi do. Don nerkep di. Lapen ke netum hala Ronghang Gaonbura arong abang pote ladak abangke don 11 bak do. Don 11. Nangtum Phangcho arong pen Ronghang Gaonbura arong. Arong amekar pen nangtum kachetebok cheterai lo kali. Chetebok cheterai mane netum kam jam anta pasipet he. Pasipet. Lapen ke kadokave itum hajira kam ajam an seta itum isivet si klem rapet. Klem rapet. West Karbi Anglong District Hamren Constituency kaparlo Kangbura Phangcho arong along Vosik niphai 27 arni, arni tili 2 ra chitim apor malom pen jirdam amei, ingdeng kethom kechok amei kapadopon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta pale. Kangbura Phangcho arong jir kedam along Klengsarpo Bidya Sing Rongphar, Klengsarpi Siko Ronghangpi, Klengdun Hukum Engleng, Klengdunpi Sika Ronghangpi, Phankri Bidya Sing Timung lapen Phankripi Ompu Rongpharpi atum pensi patirpi ponlo. Jir kedam ajaimek along kadokave pen bang 24 aphai do. Adunthu mei kepadopon nangkok atheke pirthe kangduk ako penta ilitum Karbi akhei atum aron do. Sai katiki keklem kedam ako pen mesen pen kapachun ponji aphan pura arnam ahirjume ahir kechok kelongji aphansi bangso asai kedeng pado. Ladak Phanghongthor a center along nelitum sar bang throk ara pen center pen do, lasi pini kechengsi mate jirdam amei laso nelitum ningkan kecheng kethom pen mate isi amei kapijut do, lasi ningkan kethom kechok, lasi nelitum mane ha ako ahut Rukasen Terang arong ariso ariyang ahut pirthe kangduk apor kimolo, lasi nelitum pini arni seme halaso ahut arong asor ariso ariyang atum ke ajir chihuipo, ajir pajir padatpo, Klengsarpo, Klengdun, Phankri, Moton Arvi, Moton Ar-e, Sodar So, Sodar Kethe, Me Apai, Lang Apai, Barlon, Me Lang Sarpi, jo laso, halaso arpu do lasi. Ningkan vangphak le chor aphan sitame, risim risap chirore aphan kebeng kechak avedetji aphansi. Kam klempo pulote sai amo dengponpo, amo chengponpo pulote nelitum mane khor arnam chipuponpo Karbi abisar along. Lasi nelitum laso program si nelitum ningkan kethom kechoklo, pini ningkan kethom an plengtanglo lasi. Laso apor nelitum kam keklem kesungpo pusi nelitum khor arnam chipupo. La-anchot. Karbi Prime Time abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.